الله أكبر، الله أكبر. Аллахха гяуурлукъ этгенден уллу ауур гюнах джокъду, Аллах бла сакъланайыкъ барыбыз да андан. Ала да сюелмейле бу сёзню аллына. Ол гюнахланы кечдирген затды. Ким аны айтыучу болса, ол Аллахны разылыгъына, Аллахны сюймеклигине джетдирген затды. Ол сёзге къарасакъ, ол сёз, къарнашларым, ол зикирди. Ким аны айтса, анга сууаблыкъ джазылады, ол зикирди. Ким бу сёзню магъанасын билиб, эм да ол сёзге ийнаныб айтса, ол сёз болгъан гюнахланы да сюртген этеди, кетерген этеди. Не сёздю ол, къарнашларым? Ол сёз а уа: لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз боллукъду, иншаАллах, бир ашхы сёзню юсюнден, бир уллу сёзню юсюнден, бир кючлю сёзню юсюнден боллукъду. Ол сёзге къарасакъ, ол сёз, къарнашларым, ол зикирди. Ким аны айтса, анга сууаблыкъ джазылады, ол зикирди. Ким аны айтса, ол гюнахланы кечдирген затды. Ким аны айтыучу болса, ол Аллахны разылыгъына, Аллахны сюймеклигине джетдирген затды. Не сёздю ол, къарнашларым? Ол сёз а уа «Астагъфируллах» деген сёздю. «Астагъфируллах» деген сёздю, къарнашларым. Ол сёзню кючю, къарыуу бир да уллуду. Ол сёзню аллына бир да бир гюнах сюелмейди. Ол сёз аны гюнахланы кечдирмегенлей, джокъ этмегенлей. Не уллу гюнах болса да, не кёб заманны этилиб тургъан болса да ол гюнах, Аллахны къулу ол сёзню магъанасын ангылаб, не зат магъанасы болгъанын айтыб, ангылаб, аны айтса, «Астагъфируллах» деб айтса, «Мен тилейме Аллахдан кечмеклик гюнахларыма» деген сёзню айтса, бир гюнах да сюелмейди ол сёзню аллында. Не уллу гюнах да болсун. Аллахха джукъну тенг келтиргенден уллу ауур гюнах джокъду, Аллах бла сакъланайыкъ. Аллахха гяуурлукъ этгенден уллу ауур гюнах джокъду, Аллах бла сакъланайыкъ барыбыз да андан. Ала да сюелмейле бу сёзню аллына. Ким бу сёзню магъанасын билиб, эм да ол сёзге ийнаныб айтса, ол сёз болгъан гюнахланы да сюртген этеди, кетерген этеди. Алай а ким болса да ол сёзню айта тургъанлайына, билмейди аны магъанасы нени юсюнден айтылгъанын, неда айта тургъанлайына ол ийнанмайды, ол сёзню кючюне, къарыууна ийнанмайды. Ол сёз гюнахланы кечдириб къоярыгъына ышанмайды. Ол айтады: «Да мени быллай уллу гюнахларым барды. Ол гюнахны къалай кечиб къойсун Аллах?» — деб алай сагъыш этеди. Алай а, къарнашларым, бизни Аллахыбызгъа бир ауур зат да джокъду. Бизни Аллахыбызгъа бир къыйын зат да джокъду. Аллахыбыз эм уллуду, эм ашхыды, эм кючлюдю. Хар не да Аллахны аллында къарыусузду, учузду. Эм да Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бизге билдирген этгенди, танытхан этгенди кесини сыфатларын. Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала гюнахланы кечиучю Аллахды. Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бизге айтханды, билдиргенди Къуранда: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم», — дейди. Айт мени къулларыма, дейди. «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Къаллай къулларына? Кеслерине аманлыкъ этген, кеслерине заран салгъан, не бла? Гюнахла бла, кеслерине гюнахла бла заран салгъан, исраф этген ол джумушда. Исраф этген ол джумушда. Гюнах этгенлеге деб айтмагъанды. Гюнахлада исрафлыкъ этиучю къулларыма айт, дейди Аллах Субханаху уа Тагъала. Ай, кёб этиучю, къайтарыб этиучю ол гюнахланы, Аллах бла сакъланайыкъ, айт алагъа, дейди. «لا تقنطوا من رحمة الله». Сиз тюнгюлмегиз, дейди, Аллахны рахматындан. Ким Аллахны рахматына тюнгюлсе, кертиси бла да ол эте тургъан гюнахындан эсе ауур, уллу гюнахха тюшерге боллукъду, къарнашларым. Аллахны рахматы хар неден да кенгди. Аллахны рахматы, Аллах Субханаху уа Тагъала айтханды: «وسعت رحمتي كل شيء», — дейди. Мени рахматым хар неден да кенгди, дейди. Аны магъанасы не затды? Аллах Субханаху уа Тагъала бир къулун джазыкъсынса, бир къулуна рахматы бла къараса, аны рахматы башха къулуна джетмей къалмайды Аллахны къуллары. Аллахны рахматы хар къулуна да джетеди. Аллахны рахматы бу дунияда богъан джаратхан махлукъларына джетеди. Амма ол бир дунияда уа Аллахны рахматы сеннге, меннге, бизге, муъминлегеди айырып. Аллах Субханаху уа Тагъала бизни алай сыйлагъан этгенди. Ол бир дунияны рахматын къуру бизге буюргъанды. Не ючюннге? Бизни кечер ючюннге, бизни джазыкъсыныр ючюннге, бизни азапламаз ючюннге, къыйнамаз ючюннге, инджитмез ючюннге. Алай къайдады Аллахны ол къуллары, Аллахын таныгъан, билген, Аллахыны юсюнден иги сагъыш этген къулла, къайдабыз биз, къарнашларым? Аллах Субханаху уа Тагъала кеси айтмаймыды? Энди аятны ахырына дери айтсакъ, «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Хакъ керти болуп Аллахды, дейди. Аллах богъан гюнахланы да кечеди, дейди. Джокъду аллай гюнах, Аллах кечмезлик гюнах джокъду, къарнашларым. Не ауур гюнахны эсигизге келтираллыкъ эсегиз да, гяуурлукъдан уллу гюнах джокъду. Аны да кечген этеди Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала. Энди, Аллахны къуллары, бармыды киши, Аллахдан башха гюнах кечиучю бармыды? Уаллахи, джокъду. Не уллу гюнахны, не гитче гюнахны кечерге бир кишини да джокъду мадары, не эркинлиги. Ким да болсун ол адам, салих болсун, ашхы болсун, мёлек болсун, файгъамбар болсун, ким да болсун, Аллахны къулуну гюнахын кечерге джокъду кишини да мадары. Аллай мадарлары болсала, хар ким кеслерини гюнахларын кечдирлик элле, алай а джокъду ол. Ол джангыз Аллахны сыфатыды, Аллахны къуллары. Джокъду биреулени да эркинлиги Аллахны къулуну базманына къыямат кюн бир сууаплыкъ салыргъа да. Джокъду кишини да мадары, эркинлиги Аллахны къулуну базманына къыямат кюн бир гюнахын алыргъа да. Джангыз Аллахыбызны къолундады ол. Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала айтханды: «Мени къулум мени юсюмден къалай сагъыш этсе, алай табарыкъды мени», — дейди. «Алай табарыкъды мени», — дейди. Сора сагъыш, къалай сюйсе, алай сагъыш этсин мени къулум мени юсюмден, дейди. Къалай сагъыш этерге барды бизни мадарыбыз Аллахыбызны юсюнден? Ашхы сагъыш болмаса, иги сагъыш болмаса, ариу сагъыш болмаса, кертиси бла да богъан ашхы, ариу сыфатла, ала бары да бизни Аллахыбызны къыладыла. Эй Аллахны къуллары, хакъ керти болуп, Аллахны къуллары, биз барыбыз да ангыларгъа керекбиз, билирге керекбиз, таныргъа керекбиз Аллахыбызны. Аны бизге ашхылыгъын, джумушакълыгъында не тюрлю да тюнгюлмезге керекбиз. Хау, къарнашларым, Аллахны къуллары эки затны арасында болургъа керекдиле. Аллахдан къоркъмакълыкъ бла Аллахха ышанмакълыкъны арасында, ай, Аллахдан тюнгюлмейин турургъа керекдиле. Сора къалай болады алай? Аллахдан къоркъгъан да этип, Аллахдан тюнгюлмей да ышанып къалай турайыкъ десек, алимле айтхандыла: адам сау болса, сау заманында, джаш заманында, кючю, къарыуу болгъан сагъатда Аллахдан къоркъгъан халын дженгдирсин, дейди. Гюнахлагъа кирмез ючюннге, ашхылыкъла этер ючюннге. Амма адамны джылы уллу болса, къарыуу къарыусуз болса, ёлюр заманы джууукълашса, къарыуу, кючю джетмесе Аллахына ашхы ишле этерге, не къалады анга? Аллахны рахматына, джумушакълыгъына, ашхылыгъына таянмакълыгъын дженгдирирге къалады, иншаАллах. Эй Аллахны къуллары, Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бизге не айтханды? Бу истигъфарны юсюнден, къарнашларым, не джума, не дерс, не китап джазып адамны къолундан келлик тюлдю. Бу затны юсюнден аллай бир аятла, хадисле бардыла. Муну уллулугъуну, ашхылыгъыны юсюнден бир да кёп зат барды. Алай а биз бир кесек затчыгъын эсгерейик. Аллах Субханаху уа Тагъала айтханды, бизге билдиргенди Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны аузу бла, сёзю бла: «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا ولا أبالي فاستغفروني أغفر لكم», дейди. Эй мени къулларым, дейди. «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار». Эй мени къулум, дейди. Сен кече да, кюндюз да гюнах этгенлей тураса, дейди. Кече да, кюндюз да гюнах этгенлей тураса, дейди. Биз билебиз, кече келсе, адамланы кёзлерин джапса, гюнах этиучюле гюнах этерге джайыладыла. Аллах бла сакъланайыкъ. Сора кечени гюнахлары кёбюсюне кюндюзню кюнден эсе ауур боладыла, Аллах бла сакъланайыкъ. А ол заманда Аллахны башха къуллары, гюнах этмейдиле. Аллахларына мыллыкъларын атадыла, сежделеде, Аллахны китапларында ала бла байламлы боладыла. Алай Аллах субханаху уа тагъала бизге не айтады? Кертиси бла да сиз кече да, кюн да гюнахла этиб турасыз, дейди. «وأنا أغفر الذنوب جميعا», дейди. Алай а мен а уа, дейди, болгъан гюнахланы да кечеме, дейди. Аллахыбыз билген этед бизни, кечебизни да, кюнюбюзню да, гюнахыбызны, сууабыбызны да, хар ким не этеригин, къалай этеригин, къачан этеригин, къаллай бир этеригин билиб турады Аллахыбыз субханаху уа тагъала. Энди Аллах айтады бизге: «إني أغفر الذنوب جميعا», дейди. «ولا أبالي، ولا أبالي», дейди. Эсиме да, къулагъыма да алмайма, дейди. Ол меннге къыйын тюлдю, дейди. Мен анга джарсымайма, къыйналмайма, дейди. Мени къулум менден кечмеклик тилесин ансынга. «فاستغفروني أغفر لكم». Тилегиз менден кечмеклик, менме кечерик сизни гюнахларыгъызны, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Эй Аллахны къулу, ким, гюнах этмеген адам джокъду. Гюнах этмеген адам джокъду. Барыбыз да гюнах этиучюлебиз. Алай а гюнах этерге тырмашыргъа керек тюлдю. Гюнахдан тыйылыргъа дыгалас этерге керекди. Сора къоркъургъа керек тюлдю адамны гюнахларындан къоркъургъа керек тюлдю, Аллахына ышаныргъа керекди. Аны ашхылыгъына, джумушакълыгъына, аны кечмеклигине. Энди Аллахыбыз субханаху уа тагъала, Файгъамбарыбыз айтханды Аллахны юсюнден: «ينزل الله كل ليلة من السماء الدنيا». Кертиси бла да Аллах субханаху уа тагъала тюшеди, дейди, хар кече сайын дунияны кёгюне, дейди. Кечени юч этиб бири къалса, дейди. Сора не айтады? «من يدعوني فأستجب له». Ким менден джукъ излей эсе, аны излегенин берейим, дейди. Ким менден джукъ сорай эсе, кереклисин берейим, дейди. «من يستغفرني فأغفر له», дейди. Ким менден кечмеклик тилей эсе, анга кечейим, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Не айда, джылда бир кере тюл, не айда бир кере тюл, къарнашларым. Хар кече сайын, хар кече сайын Аллах субханаху уа тагъала къулларына къараб айтады: «Ким тилейди менден кечмеклик, кечейим мен аны», дейди. Къайдабыз биз, Аллахны гюнах этиучю къуллары? Биз къайдабыз биз Аллахдан кечмеклик тилегенден? Огъесе бизни гюнахларыбыз аллай бир бек басыб, джабыбмы туралла бизни кёзюбюзню да, джюрегибизни да? Биз ангылаялмаймы турабыз биз? Унутханмы этгенбиз бизни Аллахыбыз болгъанын? Бизни къачан кечмеклик тилерибизни, Аллахыбызгъа къачан къайтырыгъыбызны сакълаб тургъан аллай Раббийибиз болгъанын биз унутханмы этгенбиз, огъесе билмейбизми? Эй Аллахны къуллары, мен сизге айтайым, сиз бир тынгылагъыз меннге. Бизни Аллахыбыз къаллай Аллахды? Бизни Аллахыбыз Раббул аламин. Болгъан, джаратылгъан затланы иелери бизни Аллахыбызды. Малики яумиддин. Бу дунияда патчахлыгъы бла къалмай, бизни Аллахыбызны патчахлыгъы бошалмайды. Бизни Аллахыбыз ёбюр дунияны да патчахыды. Биз Аллахыбызда эм керекли джерибизде, ёбюр дуниябызда Аллахны аллына сюелген сагъатда, ол кюнню патчахы да джангыз бир Аллахыбызды. Бизни Аллахыбызды ол. Кертиси бла да ол Джаббар, Азиз, Къаххарды, эм уллуду, эм кючлюдю. Кесине бойсундуруучу Аллахды. Бойсунмагъанларын тюп этиучю, къыйынлыкъ келтириучю Аллахды. Анга ол зат къыйын тюлдю. Кёрген этгенбиз биз бизни аллыбызда келген умметлени Аллах субханаху уа тагъала къалай тюп этгенин. Ол Аллахха къыйын тюлдю. Алай а бизни Аллахыбыз ол сыфатларыны биргесине Ар-Рахманур-Рахим, кечиучю, джазыкъсыныучу Аллахды. Ол Аллахыбыз бизни, аны къулу, гюнах этген къулу истигъфар, тауба этсе, аны сюйген, къулундан истигъфарны, кечмекликни сакълагъан, къулундан аны кёрюрге излеген, аны сюйген аллай ашхы Аллахыбыз барды, эй Аллахны къуллары. Кимни барды бизден сора быллай илахы? Кимни барды бизден сора быллай Раббийи? Биз кёребиз башха къауумланы, миллетлени, джюзле бла, мингле бла джылла джашагъан миллетле. Ала кеслерине раббийле къурагъан этгендиле. Сагъыш этиб, излеб, къараб, табыб, былай, алай деб, мингле джылланы ичинде. Къайсыларыны барды бизнича раббийлери? Кимни барды бизнича илахы? Аль-Азиз, Аль-Джаббар, Ар-Рахманур-Рахим. Кимни барды аллайы? Къуру бизни барды. Къуру сени барды, эй Аллахны къулу, аллай Раббийинг. Сени гюнахларынгдан сора сеннге сырт бурмагъан Раббийинг сени барды, мени барды. Гюнахларынга истигъфар этсенг, аны сюйген, аны сюйген, анга разы болгъан Раббийинг барды сени. Сюемисе сен Аллахынгы разы этерге, къууандырыргъа, гюнахларынга истигъфар эт. Гюнах этмегиз демейди Аллах субханаху уа тагъала. Мени къулларым гюнах этмеучюле болсунла демейди. Джокъду аллай мадар. Джокъду аллай мадар. Алай а гюнах этген къулларына Аллахыбыз субханаху уа тагъала не тюрлю да сырт бурмайды. Ол хаманда да сакълап турады бизден, кечмеклик тилейди бизни Аллахдан. Сора сагъыш этигиз, бизни Аллахыбыз кечмеклик тилесек, гюнахларыбызны сюртсе, эм да бизниге разы болса, бизден ол ишибизни сюйсе, бизге разы болса, биз Аллахыбыздан не ашхылыкъла сакъларгъа боллукъбуз? Не игиликле келирге боллукъла бизге бизни Аллахыбыздан? Эй Аллахны къуллары, уаллахи, бизге ашхылыкъла, игиликле тёгюлген этерикдиле. Биз сакъламагъан, биз билмеген игиликле. Эки дуниябызда да, къарнашла. Эки дуниябызда да. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفرك اللهم وأتوب إليك، أستغفرك اللهم وأتوب. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Эй Аллахны къуллары, эй Аллахны къуллары, Аллахыбыз субханаху уа тагъала бизге буюргъанды хар заман сайын истигъфар этип турургъа. Намазыбызны бошасакъ, не айтабыз? Астагъфируллах, астагъфируллах, астагъфируллах дейбиз. Эки хутбаны арасында истигъфар этебиз. Хар къуллугъубузну ызындан истигъфар этебиз. Не ючюннге? Аллахыбыз бизге буюргъанды ол ашхы сёзлени айтыргъа, бизни кечер ючюннге, бизни джазыкъсыныры ючюннге, бизге эки дунияны ашхылыгъын берир ючюннге, джукъдурур ючюннге, эй Аллахны къуллары. Бу сёзле Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны сюннетиди. Бу сёзле Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны джолуду. Ким кёкюрегин тюе эсе, Файгъамбарны сюеме деп, ма буду Файгъамбарыбызны джолу. Ма мындан къадалыргъа, тутулургъа керекбиз биз, къарнашларым. Не аят, не хадис келмеген, танылмагъан, билинмеген сёзлени айтып, аладан къадалып турургъа керек тюлбюз. Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи уа салламдан келеди, айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, дейди: «إني لأستغفر الله في يوم أكثر من 1000 مرة». Мен бир кюнню ичине, дейди, 1000 кереден эсе артыкъ истигъфар этеме деп алай айтхан, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Эй Аллахны къуллары, Файгъамбарыбыз ол Аллахны келечисиди. Файгъамбарыбыз ол Аллахны эм сюйген джаныды, къулуду. Файгъамбарыбыз ол аллайды. Аны гюнахларын Аллах субханаху уа тагъала этгенин да, этеригин да, барын да кечип тургъанды. Алай а ол истигъфар этгенлей тургъан этгенди. Гюнахы болмагъанлыгъына, Аллахыны сюймеклигин, Аллахын къууандырыр ючюннге, Аллахыны разылыгъына джетер ючюннге. Бизге башха джолму керекди? Бизге башха джолму керекди насыплы болур ючюннге? Джокъду башха джол, къарнашларым. Керти бла да Абдуллах ибн Умар айтханды: биз, дейди, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны истигъфарын санап тура эдик, дейди. Алай ызлагъандыла ала Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны аузундан чыкъгъан сёзлерин санап тургъандыла. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам бир олтургъан джеринде, дейди, 70 кере, 100 кере истигъфар эте эди, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Эй Аллахны къуллары, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды бизге: «طوبى لمن وجد في صحيفته يوم القيامة استغفارا كثيرا», дейди. Туба десе, ол джандетде терекди, къарнашларым. Джандетде терекди. Аны кёлеккесини тюбюнде, дейди, атлы, дейди, 100 джыл барыргъа керекди кёлеккесини тюбюнден чыгъар ючюннге. Аллай терекди ол Туба деген терек. Аллай терек, дейди, кимге? Ким къыямат кюн кесини дефтерини, китабында, дейди, кёп истигъфар тапса, дейди. Ким кёп истигъфар этиучю эсе, анга, дейди, ол саугъа боллукъду, дейди. Андан ашхылыкъ не зат табарыкъбыз биз, къарнашларым? Андан игилик не зат табарыкъбыз биз? Аллахыбызны къууандырсакъ, разылыгъына джетсек, сюймеклигин алсакъ, джандетде 100 джыл тюбюнде атлы баргъан, аллай кёлеккеси болгъан аллай терек берилсе бизге. Эм да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: من رضي أن يلقى صحيفته يوم القيامة ما يسره يكثر من الاستغفار. Ким болса да, дейди, ким болса да излей эсе, дейди, къыямат кюн аны китабы ачылса, аны китабында аны къууандырлыкъ затла болурун излей эсегиз, дейди, ол истигъфар этсин, дейди. Ол кёп истигъфар этиучю болсун, дейди. Къалай боллукъду башха мадар? Ол китапла ачылсала, анда не гюнах ишле джазылып боллукъла, не да сууап ишле джазылып боллукъла, къарнашларым. Амма гюнах ишлеринг къалай боллукъду сени, сен истигъфар этиучю болсанг? Кёп истигъфар этиучю адамны китабында гюнах ишлери къалай боллукъдула? Аллах субханаху уа тагъала сюртюп аланы джокъ этсе. Эм да истигъфар деген ол Аллахны эсгермекликди, ол зикирди, ол Аллах сюйген сёзледиле. Аланы айтыучу болса, ол сёзлени адам китабында тапса, ол алагъа къууанмайын къоярыкъ тюлдю. Эй Аллахны къуллары, бу сёзлеге адам хаманда да къадалып турургъа керекди. Хаманда да кёп айтыучу болургъа керекди. Нек десек да, Аллахны законуду, сюннетиди къулларында, ким джашауун не бла ётдюрсе, ол халда ауушады, дейди. Ким джашауун гюнахлада ётдюрсе, ол гюнах халында ауушады. Гюнах эте тургъанлайына ауушады. Сора ауушса, ол халда Аллахына да ол гюнах эте тургъан халында тириледи, эй Аллахны къулу. Ким болса да эсирип, алай ауушса, ол къыямат кюн эсирип, тентиреп, сюелликди Аллахыны аллына. Сора не ашхылыкъ сакъласын ол Аллахдан, не джумушакълыкъ сакъласын ол Аллахдан, эсирип Аллахны аллына сюелсе. Ким адамны ёлтюрсе, ким кеси кесин ёлтюрсе, не гюнахны этип ауушса адам, не халда ауушса адам, Аллахны аллында ол халда турлукъду. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды да, ким болса да ихрамда, хаджиликде, умрада ауушханы болса, ол Аллахны аллына ихрамда лаббейканы айтып, алай тирилликди, дейди. Алай тирилликди, дейди. Алай ёмюрде ихрамны кёрмеген, юсюне ихрамны киймеген, Аллахны аллына ихрам бла тирилаллыкъмыды? Огъай, огъай. Аны кибик истигъфар, аны кибик «Ашхаду ан ла иляха иллаллах». Ким бу дуниядан ахыр сёзю «Ашхаду ан ла иляха иллаллах» болурун излей эсе, ол сёзню айтханлай турургъа керекди дунияда. Ол сёз бла джашаргъа керекди дуниядан. Эм да уллу ашхылыкъладанды, кимни бу дуниядан ахыр сёзю «Астагъфируллах» болса, дейди. Нек? Сейирсиндирейимми, къарнашларым? Бизге келеди Пайгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны юсюнден Аиша радыяллаху анха, бизни анабыз, муъминлени анасы айтханды, кертиси бла да, дейди. Пайгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны джаны мени къолумда чыкъгъан эди, дейди. Аны джаны мени къолумда чыкъгъан эди, дейди. Аны ахыр сёзлери, дейди, не болгъан эдиле? «Аллахуммагъфирли уархамни уа алхикъни би рафикъил аъла», — деп, ол сёзле бла ауушхан эди, дейди, Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Ол сёзле бла ауушургъа разымыса, Аллахны къулу? Ол сёзле бла ауушургъа сюемисе, Аллахны къулу? Ол сёзле бла джашаргъа керекди. Ол сёзлени айтханлай турургъа керекди. Хаманда да, хаманда да. Аны магъанасы бир кюнню ичинде кёп айтып, андан сора ыйыкълагъа унутхан тюлдю. Аны магъанасы кюн сайын аз айтсанг да къоймагъан, алай а кёп айтыргъа дыгалас этмеклик олду, Аллахны къуллары. Амма ол бары да ахыратда эди. Адамгъа ахыратында не ашхылыкъла боллугъуну бир кесек заты эди. Амма дунияда не игиликле бардыла адамгъа, истигъфар этиучю адамгъа, Аллахдан кечмеклик тилеучю адамгъа не ашхылыкъ болгъанын Аллахыбыз субханаху уа тагъала Къуранда айтханды, бизге билдиргенди. Нух алейхиссалам айтханды къауумуна: «قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Айтдым мен къауумума, дейди, тилегиз сиз Аллахдан кечмеклик, кертиси бла да Аллах кечиучюдю, дейди. Нух алейхиссаламны къаууму Аллахны келечиси бла, Нух бла, аны къыйнап, инджитип, анга артыкълыкъ этип, анга тынгыламайын, бойсунмайын, гяуурлукъ этип джашагъан къауум болгъандыла. Къаллай бирни чакъыргъан Нух алейхиссалам къауумун Аллахха, диннге, 950 джылны чакъыргъан. Андан сора да Нух алейхиссалам къауумуна айтхан этгенди: «Кечмеклик тилегиз, Аллах кечиучюдю», — дегенди. Андан сора: «يرسل السماء عليكم مدرارا». Аллах субханаху уа тагъала сизге кёкден таякъ джангурла иерикди, дейди. Эй Аллахны къуллары, джерни халы къалайды, Аллах субханаху уа тагъала кёкден джангурну тыйгъанлайына? Кюйюп, саргъалып, битим болмайын. Кесибиз джер бла байламлы адамлабыз биз. Аны магъанасын биз бир да дженгил, биз да тынч ангылайбыз. Истигъфар этмеклик Аллахдан ашхылыкъла келирге къулуна ол себепди. Джангурла джауаргъа ол себепди. Андан сора: «ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا», — дейди. Аллах субханаху уа тагъала сизге болушлукъ этерикди, поддержка этерикди, иерикди, дейди. Кимни? Нени? «بأموال وبنين». Рысхы. Рысхы иерикди Аллах субханаху уа тагъала сизге, дейди, истигъфар этсегиз, дейди. «وبنين», эмда юзюк берликди, бала берликди, дейди. «ويجعل لكم أنهارا», дейди. Эмда сизге, «ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Сизге, дейди, терекле, терек бачхала, битимле берликди, дейди. Эмда сизге берликди джерни юсюнде саркъып баргъан къобанла, дейди. Дунияны ашхылыгъы бары да, къарнашларым, бу аятлада келген затлададыла. Кёкден берекет тюшсе, Аллах субханаху уа тагъала рысхы берсе, Аллах субханаху уа тагъала бала, юзюк берсе, битимле болсала, къобанла барсала, дунияны ашхылыгъы башха не затда барды? Башха затда джокъду, къарнашларым. Башха затда джокъду. Эмда истигъфар этмеклик, Аллахны къуллары, къуру ашхылыкъла берген тюлдю. Истигъфар этмеклик Аллахны ачыуун, Аллахны азабын къулларындан тыйгъан затды. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда айтханды: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون», — дейди. Аллах субханаху уа тагъала айтханды Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи уа салламгъа: «Сиз билесиз Мекканы ахлусун къаллайла болгъанын, къаллай кери ургъанларын Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны». Айтханды Аллах субханаху уа тагъала, Аллах субханаху уа тагъала алагъа къыйынлыкъ ийген боллукъ тюлдю, дейди, сен аланы ичлеринде болуп, дейди. Ай, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам къауумуну ичинде болса, Аллах субханаху уа тагъала ол къауумгъа къыйынлыкъ иймегенди. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Энди Аллах субханаху уа тагъала аланы азаплагъан боллукъ тюлдю, ала истигъфар этиучюле болсала, дейди. Ала истигъфар этип тургъан болсала, дейди. Аллахны дунияда ашхылыкъларын табарыкъ болсанг, Аллахны дунияда ачыуундан, азабындан сакъланныкъ болсанг, ол бир дунияны ашхылыкълары бары да истигъфар бла байламлы болсала, эй Аллахны къуллары, бизге башха не керекди? Бизге джукъ да керек тюлдю, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала джюреклерибизни ачсын, тиллерибизни истигъфар бла байламлы этсин, ол сёзлени магъанасын айтып, билип, ийнанып, ол сёзлеге байланнганладан болайыкъ барыбыз да. Аллах субханаху уа тагъала бизге айтханды, билдиргенди, муъмин адамланы сыфатлагъан сагъатда: «وبالأسحار هم يستغفرون», — деген. Ала сухурну заманында, ай, сизге айтыргъа, сары ашны заманында ала истигъфар этиучюлелле, дейди. Болургъа сюемисе муъмин адамладан, истигъфар этиучю бол. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفرنا وارحمنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولأمواتنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا قيام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا صيام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم أعد إلينا رمضان سنوات كثيرة يا رب العالمين.